Éiríonn ní chachan is Sanmham agus is as ina stír i le náir me. Tá me mún staide ar a Cumarsáide agus ar an Gaeilge sa Eibhlín anseo in san ollscoil an Gaile. Meadhbh déimrí sanam dom is as cúnta churcií dom, Tá sa Eibhlín na déanamh stadair ar an Gaeilge agus ar an Cumarsáide. Rán na mission cuasa seo marall bhfuil chá ar dúta se rátáte go thomlan trí bheán na Gaeilge agus bhí gúnaí símam sa meán Cumarsáide agus a bheith mar léarthóir, so seo an chósa cheap me fear a bhí me an péide bheith fiise fórte na chéile. Agus is cuasa úntaach practicúil é an chósa mar ón tús na bliana tá mé tar éis amach agus bheith imán taifid is le héad. Ón géad láiríomh tá tú mó tafa leis mar rans, tá tú gobar ar an ábhar hafa tús nó rangan na agarthireachta, tá tú chach fádachar le chéile, tá tú fólam le na scialana agus de chairid ausú chuile lá. Agus tá an cuasa tar éis boga an seo go dtí an príomh campus, so bíon deisna going bheith mar beall de chumann is le héad agus is féidirling shows dhéanamh ar Flirt FM is mar sin, so chuann sé sin ar fad le de chósa agus an inspiration tá agat sa choláiste. Tá Eibhlín can muid semester amó, chéad semester amó ar a gar rua ar a campusúnaí hamón sin i grílar na Gaeltachta. De sé fésa chuir do chus Gaeilge agus ana chuir daoine sin agus tre muidir taithí Eibhlín sin don dá leis dá semester. Agus tagan daoine isteach go dtíon cuasa nach bhfuil tar éis freistal ar scoilna lán Gaeilge agus ceapam gohfuil roinnmhach cabhair ar fáil dómh agus gohfuil rangna teagas a going ar an Gaeilge agus tá iontach cabhairach freisin. Tá chuala leor tuí chuit ach fás go tú héint as chun amach agus an obair dionna ní bheith aon bhaid leis a gcósa seo.